Ops. Hamumot nga iskip. Bagas tokin ninam. Agbuya kamet akadag ito'y content ko. Chalap, masikip, masarap. Ag lipstick kamet no agmukbang ka ti red ta na may mayat. Kunana. Bagas tokin ninam. Anak mo ti pakasiksikuram aya dati nangisit na bibig ko. Bagas tokin ninam. Gaputawan ti lipstick ko nga red. Dahito yung ti pag lipstick ko. Amog na to atsuete. Bagas tokin ni na yung dato yung ti pag lipstick ko atsuete. Amog ti lipstick ko nga red. Basta untay laong dato ibibig tayo. Kasta sa tay buksan na dato atsuete. At idupol dahita imatay dita. Hasta laong ta nukwa agredo na ta bibig. Bagat to kininaya. Makita yo? Perfect. Medyo agredon. Sana pala ti sa pulam lipstick na ito at chuete tinagkakauna loko bagas to kininam nga pag lipstick. Kailangan pala lipstick no dati kuan at chuete dito balayo. Ison. Diba? Daytoy ti kasapulan haang lipstick. Kana kunam lang pula-pulagid mo kada kita bukol-bukol na dato to bagas tokin ni nan dato yung chuete. Kita kissable lips. Redo bagas tokin ni mga kailangan ti lipstick at chuete ti kailangan. Bye.